Situasaun ida-ne'e hamosu lamentasoens husi deputada Olinda Guterres, ne'ebé durante asume pozisaun hanesan xefe bankada partidu KHUNTO iha Parlamentu Nasionál. Olinda lamentavel tanba Naimori la konsidera nia hanesan fundadora partidu KHUNTO, no halo karta sein lisensa husi deputada Olinda, inklui deputadu KHUNTO na'in-haat seluk iha Parlamentu Nasionál. KHUNTO ninian, ne'e halo konsultasaun ba ami na'in-lima nu'udar deputadu iha Parlamentu. Atu hadau podér, ha'u la hadau. Karik prezidente mak hadau podér, mas ha'u lae. Maibé kuandu halo buat ida, tenke fó konsulta ha'u, podér ha'u la interese ida, ha'u tetap Olinda Guterres nafatin. Maibé señór Naimori ho señora Berta halo buat ida ke ne'ebé ke la monu ba ami-nia laran. Tanba ida-ne'e maka sira tau, ha'u dehan tenke halo korrupsaun ruma, mas ha'u lakohi. Tanba ne'e mak ha'u hakarak halo pontu de ora sein halo konsultasaun ba ha'u. Nu'udar xefe bankada KHUNTO, nu'udar fundadora do partidu, nu'udar inisiatór ba partidu, nu'udar fundus ba partidu nian. Tanba ne'e mak ha'u hakarak ko'alia ne'e ba Timor laran tomak. Señór Naimori koñese mak KORKA. Olinda povu mak koñese nia. Obrigada. Ha'u husu deskulpa, mas señora. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, afirma, Parlamentu Nasionál la iha kompeténsia atu ko'alia kona-ba kestaun ne'e, tanba ne'e problema internál entre partidu KHUNTO. Portantu, karta deklarasaun ne'e Parlamentu Nasionál simu iha loron 8 fulan Fevereiru ne'e, indika katak xefe bankada foun ne'ebé troka deputada Olinda Guterres maka deputadu António Verdial de Sousa, vise segundu maka deputadu António Verdial da Silva, no vise primeiru mak deputadu Luis Roberto da Silva. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.